Te puiˉ ve leh k'oˆ ve ma teˇ pawˆ lehˬ, ca te caˇ-oˬ, ca k'awꞈ te caˇ shaˍ. Mehˆ htaˇ maˇ ca heˆ le, oˇ a miˬ ceh laˬ awˬ hk'e te leh maˇ shiˍ hk'e caˇ, hk'e hk'e awˬ htaˇ lo yuˇ piˍ ngawˬ yaˇ hk'aw hk'e te le. Mehˆ oˇ ve yawˇ maˇ maˇ hk'e na lo a miˬ piˍ kiˇ lo hk'e hk'e chiˇ piˍ ngawˬ a moˍ te htawˇ htaˇ leh. Hk'a te mehˍ, hk'a na te mehˍ. Ngaˬ mehˍ a suhˉ hk'e ma ma te laˬ sheˍ. Awˬ ceh nuˇ hk'e hk'e tawˆ laˬ chi hk'e hk'e leh mehˍ caˇ tuˬ. Eˬ, hkawˇ hk'a sheˍ awˬ sheˍ le. Ngaˬ a suhˉ hk'a cawˬ cawˬ te piˇ le leh, yawˇ hk'e na. A te yuˇ leh htawˆ caˇ leh taˇ ca k'oˆ mehˍ te, teˇ chaw te caˇ maˇ g'a law nawˬ. To taˇ heh piˍ lo k'ai le shu awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ heh ve, maˇ htawˆ caˇ le te, hk'a sha ve maˇ heˆ law chi ve. ลองดู a g'uiˬ hpaˇ, อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ เดี๋ยวเรา Teˇ pawˆ te caˇ ngawˬ sheˍ ha. A mehˍ chi awˬ shiˍ nawꞈ yaˇ awˬ ve ve yaˇ te leh leh. Ca a g'uiˬ hpaˇ mvuhˬ laˇ k'awꞈ tawˆ yaw. Hk'e te, chi liˇ tcuhˍ, tcuhˍ liˇ nyiˇ jaˇ chehˇ tcuhˍ hk'e le, tcuhˍ tawˆ tuˬ te awˬ ve. Cheˆ ngawˬ a g'uiˬ hpaˇ. Ok, chehˇ la laˬ. Caˇ ngawˬ shaˍ. ลองดูก่อน Good, good. Good เหรอ Full. A tcuh ve law ce. A tcuh ve law caˇ ve. Awˬ mehˍ a suhˉ, a htoꞈ hk'aw ke ca laˇ yaˇ g'uiˬ-oˬ. A htoꞈ shaˍ ke ca laˇ heˆ. Chi keh ceh g'a shaˍ ke ca laˇ ca suhˉ. Awˬ g'aˇ leh te hk'e ma te maˇ te maˇ chehˇ chaw ngaw. A suhˉ te laˬ heˆ. Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ awˬ ceh. Liˇ htaˇ mehˉ te te ha lehˬ a kaꞈ hk'e te caˇ ceh. Awˬ chiˇ awˬ te piˇ leh, awˬ chawˇ awˬ pa teˇ pa liˇ ke caꞈ ve ceh hk'e te leh, hk'e ma ceh taˇ ke caꞈ ve a mvuhˬ chi nuˇ ve, yawˇ heh shawˍ htawˆ caˇ law k'oˆ ve ceh. Geh nawˉ ceh. Hk'awꞈ tcuhˉ nawˉ. Maˇ te caˇ, maˇ te caˇ, caˇ jaw gaˇ caˇ. G'a hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ hk'a le mehˍ. Mehˬ jaˇ heˆ, awˬ chiˇ caˇ shehˍ mehˍ. Mehˬ jaˇ heˆ te la. Hk'awꞈ k'awꞈ. Hk'awꞈ tcuhˉ naˇ, hk'awꞈ tcuhˉ naˇ mehˬ te le.